Hej kochani, w dzisiejszym odcinku chcę pokazać Wam kolejny ciekawy sposób nauki języka angielskiego poprzez słuchanie piosenek. I jak widzicie, będzie to piosenka Eda Sheerana pod tytułem Perfect. Przygotowałam dla Was fragmenty właśnie tej piosenki, które razem posłuchamy, a następnie postaramy się je omówić. Zapraszam serdecznie. I found a love for me. Darling, just dive right in. Follow my lead. Zacznijmy od pierwszej linijki. I found a love for me. Znalazłem miłość dla mnie. Found to przeszła forma od czasownika find. Find, czyli znaleźć. W języku angielskim, aby utworzyć formę przeszłą, zazwyczaj dodajemy końcówkę ed. Jednak, niestety, istnieją czasowniki nieregularne, których musimy się nauczyć na pamięć. Jednym z nich jest właśnie słówko find. Dobrze, pierwsza linijka, linijka druga. Darling, just dive right in and follow my lead. Darling, just dive right in and follow my lead. Kochanie, po prostu zanurz się w to i podążaj za mną. To dive in, czyli rzucić się do robienia czegoś. Dive in. Rzucić się do robienia czegoś. Rzuć się w tę miłość. And follow my lead. Follow somebody's lead. Podążać za kimś. Przykład zdania. Please follow my lead. Zdania tego możemy użyć, gdy nasz partner nie potrafi tańczyć, a chcemy poinformować go o tym fakcie w sposób delikatny, nie raniąc przy tym jego uczuć. Polecam. Idziemy dalej. We were just kids when we fell in love, not knowing what it. Will not give you up this time. 'Cause we were just kids when we fell in love. Ponieważ byliśmy tylko dziećmi, gdy się zakochaliśmy. 'Cause pochodzi od słówka because. Kiedyś już o nim wspominałam w jednym z filmików na temat serialu Friends, więc zapraszam, link podam poniżej. When we fell in love, gdy się w sobie zakochaliśmy. Fell. Znowu jest to czasownik nieregularny, forma przeszła full, fell, fallen. Trzy formy. Not knowing what it was, I will not give you up this time. Nie wiedząc, co to było, I will not give you up this time, tym razem cię nie porzucę. Chłopak chce być lojalny, nie będzie nikogo rzucał tym razem. Zlitował się. Not knowing what it was, I will not give you up this time. Nie wiedząc, co to było, tym razem cię nie opuszczę, nie zrezygnuję z ciebie. Pięknie. Darling, just kiss me slow. A teraz czas na pierwszy błąd w naszej piosence. Kiss me slow. Kiss to czasownik. Slow to przymiotnik. A w języku angielskim czasownik zazwyczaj jest opisywany poprzez przysłówek. Przysłówek, czyli słówko kończące się właśnie na te dwie piękne literki. Czyli, aby zachować poprawność gramatyczną, nasze zdanie powinno wyglądać tak. Kiss me slowly. Slow to przymiotnik, slowly przysłówek. A przymiotnik opisuje rzeczownik. Boże, ale pomieszałam je, ale nic, trudno. Spójrzmy na przykład. My car is slow. Car, rzeczownik. Rzeczownik odpowiada na pytanie kto co. Myślę, że znacie. Nasz przymiotnik slow opisuje nasz rzeczownik car. Slow car. Jaki samochód? Wolny samochód. Nie jesteśmy zadowoleni. No, ale nie mam zamiaru pana Eda poprawiać. Niech tam sobie chłopak robi co chce. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms, barefoot on the grass, listening to our favorite song. Baby, I'm dancing in the dark with you between my arms. Kochanie, tańczę w ciemnościach z tobą w moich ramionach. Jakie to romantyczne. Niesamowite.
I'm dancing. Jaki to czas? Just present continuous. Czyli czas teraźniejszy, kontynuowany, czyli czynność ta dzieje się w tym momencie. Barefoot on the grass. Bose stopy na trawie. Barefoot oznacza, że ktoś po prostu nie ma butów, jest boso. Listening to our favorite song. Słuchając naszej ulubionej piosenki. Tak, wiem, piękny rysunek, dziękuję. When you said you looked a mess, I whispered underneath my breath that you heard it, darling, you look perfect tonight. Kolejna część piosenki. When you said you looked a mess. Gdy powiedziałaś, że wyglądasz okropnie. Look a mess. Wyglądać brzydko, okropnie. I whispered underneath my breath. Wyszeptałem pod nosem. But you heard it. Ale ty to słyszałaś. Heard. Znowu czasownik nieregularny. Hear, heard, heard. You look perfect tonight. Dzisiaj wyglądasz perfekcyjnie. Myślę, że możemy przejść dalej. I found a woman stronger than anyone I know. She shares my dreams, I hope that someday I'll share her home. Kolejna część piosenki. I found a woman stronger than anyone I know. Znalazłam kobietę silniejszą niż ktokolwiek inny. Stronger than anyone I know. Stronger jest to stopniowanie naszego przymiotnika strong. Jest to forma wyższa, silniejszy, silniejszy. Strong silny, stronger silniejszy. Całe stopniowanie naszego przymiotnika strong, stronger, the strongest. She shares my dreams, I hope that someday I'll share her home. Ona dzieli ze mną swoje marzenia. Mam nadzieję, że pewnego dnia będzie dzieliła ze mną swój dom. She shares my dreams. Shares, nasz present simple, literka S, ponieważ mam trzecią osobę liczby pojedynczej. Również odsyłam do odcinka z czasem present simple. As she shares my dreams, I hope that someday I'll share her home. Tutaj mamy skrót od naszego will, który mówi nam o przyszłości. Coś, co ma się wydarzyć. Ale też zrobię kiedyś o tym odcinek. O tak zwanym czasie future simple. Will. I will share her home. Czyli mam nadzieję, że pewnego dnia będę dzielił z nią dom. We are still kids, but we're so in love. But we saw in love. Wciąż jesteśmy dziećmi. We are still kids, but we are so in love. Ale jesteśmy tak zakochani. Be in love, być zakochanym. Fighting against all odds, walcząc przeciwko wszystkim przeciwnościom, odds, przeciwności, I know we'll be alright this time. I know we'll be alright this time. Wiem, że tym razem wszystko będzie z nami ok. I tym pozytywnym akcentem możemy zakończyć tę lekcję. Bardzo Wam dziękuję, zapraszam do kolejnego odcinka, życzę miłego dnia i pozdrawiam serdecznie. Pa! Found. Boże, co to było? Spoko. Jeszcze raz.